Di hamu parmusik nami. Gabe, amang raja. Naeng ro ma hami mandapothon haha parhundul nami, asa baen damang ma jo musik na hombar tusi. Gabe, amang raja. Madang. Horas. Jadi, di hamuna parhundul nami. Jadi. Adong do hata na mandok, jolo tiningting sanggar, asa binaen huruhuruan. Di na manungkun ma hami, marga dia ma hamu? Ganti pelen tu genset, ndang i paboa halak i. Pertukaran pelen tu genset, so tarsonggot hita, ndang pola boha i. Unang na mandok-ondok. Oke, lanjut. Jadi, dohot on, marsoara ma hamu. Mauliate ma di hamu anggi parhundul nami. Sande sige tu bungkulan ni sobu. Ndang pola sala manise, nang pe naung binoto. Iya. Marga Siahaan do hami, tulang ni helamuna anggi parhundul. Oh, i do hape. I do, mauliate ma. Mauliate ma. I do. Toho ma nangkin na dokkon ni abang anda i. Sebenarna nga mangkuling muda do nangkin. Huboto do hamu nian marga Siahaan. Alai asa anggiat do abang anda sude siluan na torop, bahwa hita na mardongan tubu do tong. Mauliate ma. Antong di hamuna hahanami raja i marga Siahaan. Dison godang do hujalo hami sinamot ni borunta i. Alani i do hahanami raja i Siahaan, asa nian tu joloan ni ari on, di angka pintamuna pangidoanmuna, i ma di naung sisada anak, sisada boru hita, lumobi ma di borunta di sadari on. Marhite i ma di hamuna haha parhundul nami, molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami sian hami anggi partubumuna marga Simanjuntak, asa dohonon ma antong hatana, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna, tung songon on pe abang, haha parhundul, na boi tarpasahat hami, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Nah, pasahat ma. I do. Uduti haha i ma. Jadi songon i ma nang di hita na mardongan tubu. Sisada tandok ma hita ate. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Amanta Debata pardenggan basa, na mangalehon hahipason di hita saluhut, boi hita marnatampak marlas ni roha, tarlumobi ma di ari na uli di tingki na lehet on. Dison ro do hamu anggi parhundul nami marga Simanjuntak. Nang so saonari hita marhahamaranggi, ianggo sian ompunta be Tuan Simanimbil nga marhahamaranggi hita. Alai apala las situtu ma roha, apala dipatangkas muse di partingkian. Ndang dohon ni abang be tong anggi parhundul be, na mardongan tubu nama hita, Bang. Bah, i ma tong, asa alana ruhut ni adat nunga na tabereng on. Oh, i do. Mauliate ma. Di songon i ma, di las ni rohanta, di pardongansaripeon ni berenami naung gabe helamuna. I do. Na sogot nunga dipasahat hamu tu hami jambar juhut. Saonari muse ro hamu pasahathon sinamot na godang i, na nijalomuna sian amangborunta marga Napitupulu. Laos sian i ma muse dibagi hamu tu hami. Adong do hata ni na matua na mandok, hot pe jabu i hot do i marbulang-bulang. Manang sian dia be bere i mangalap boru, sai tong do i boru ni tulang. Emma tutu. Nunga hujalo hami tintin marangkup na pinasahatmuna i. Sisada sangkap ma tong sisada tahi hita manangiangkon berenami on, i ma dohot borunta tu ari na mangihut on. Asa tung dipasupasu Tuhan di pardongansaripeon ni nasida. Alani, hombar di ulaon ni amangborunta tu ari angka na mangihut on, marpadan ma hita sian partingkian on. Ia molo adong antong ulaon ni amangborunta marga Napitupulu, molo hamu di jolo, hami ma antong di pudi. Molo hami di jolo, hamu ma antong di pudi. I do na marganti sore. Alani mauliate ma hudok hami tu hamu marga angginami marga Simanjuntak. I do, pasti. I do. Jadi saonari hatanami on tu amangborunami ma. Ibotonami do, na laenami ate. Boa, ndang dohononmu otik tu, sahata ma hita. Jadi dison lae ito. On ma hami ingkon angka tulang ni helanami on. Las situtu do rohami, tor so piga do hami nian na ro i on. Molo dung pe rupani adong angka na so dohot dope, angka halangan na uli ma i. Di las ni rohamuna i, naung mardongan saripe nion berenami on dohot borunami on. Hami pe las do rohanami. Tangiangnami ma tu hamu lae ito, tu ari angka na mangihut on, sian partingkian on sahat tu ari na mangihut on. Asa anggiat ma songon hata ni natuatua mandokkon, ganjang bulu ni tobu marbunga ma i dung matua. Leleng ma ibotongku dohot laengku mangolu, sahat ma hamu tu na saur matua. Ima tutu. Asa eme na marbiur ma di toru ni hariara, torop ma tong pomparanmu maribur, matangkang ma tong juara. Asa andor hadungkang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Di tangiangnami antong lae ito, asa nengneng ma hamu leleng mangolu, sahat tu na marpahompu, molo asi roha ni Tuhan, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Sonari hatanami tu berenami. Di ho bere, on do na sinangkapan ni natoras tu angka ianakhonna. Ingkon singkop ma angka ianakhon i mardongan saripe. Sonari nunga mardongan saripe hamu. Jala ndang na hupadomudomu hami, ndang na hujodohon hami hamu. Na tubu do holongmu nion tu borunami on, tu boru Simanjuntak on, gabe boi hamu saonari jongjong di pelaminan on. Songon i do ho nang boru. Molo di jolo ni angginami do hamu boru Simanjuntak. Alai molo di jolo nami do, boru Siahaan do da. Molo pajumpang ho dohot hami saluhutna ni bapa, among nimmu da. I do. Sarupa do i dohot tu bapa. Jadi i ma tangiangnami tu hamu na dua. Alani molo adong angka na masa, problem-problem keluarga, kecil manang besar. Godang do na masa naeng tabereng di sosmed. Adong saotik permasalahan di keluarga suami istri. Pintor masitopot natuatuana be, ndang boi songon i. Hamu nga ipasada di huria marhite naposona. Saonari muse dipasada hamu marhite angka pasupasu ni angka raja na ro naeng di partingkian on. Alani molo adong problem di keluarga, so tung mangalualu hamu tu angka natorasmu, tu hami hamu ro. Ate bere da, songon i nang di ho boru da, hami ma pangalualuanmu. Pos roha. Denggan do angka keluargamuna on sahat tu ari na mangihut on. I ma tangiangnami sian tulangmuna. Alani, songon hata ni na matua na mandok tu hamu, asa dangka ni arirang peak di tonga onan. Badanmuna ma na so ra sirang, tondimuna ma marsitonggo. Songon i ma hatanami tu hamu, alani nang di hamu pe anggi dolinami. Marga Simanjuntak. Naung ipasahat hamu i tu hami, dohononnami ma songon hata ni natuatua. Asa dolok ni siambalo, parasaran ni leangleang. Horas ma hami na manjalo, ditambai Tuhanta di hamu angka na mangalean. Asa sahat ni solu, sahat tu panggabean, toho ma ni rondang ni bulan. Sahat ma hita leleng mangolu, sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan. Tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma hata sian hami, hupasahat hami ma tu hamu. Jadi, di hamu pandenami. Gabe, gabe, gabe. Di naeng ro ma hami, di na manjalang hahadolinami. Nangkaning nunga tangkas nian huhatahon hami. Alai, alani ma pandenami, baen hamu ma. Gabe. Musik na hombar tusi. Gabe. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anaknami on. Na ro tu pesta uju ni anaknami on. Nunga unduk be hami dohot parboruon, mandapothon hamu tulang di pangolion. Naeng pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na lonong. Na ro tu jolomuna na liat na lonong. Bulung na martampuk, bulung di simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni haudulan, baen panjomuran ni rere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di halak bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sepe di halak bere. Rekan Pro terakhir i do ibaen tu hami. Siholhu, sihol laho mardomu. Jalo, aro. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Untuk Abang Anda. Iya. Jadi betul. Ila, otik nai. Adong rahasia dope, ai leleng. Las ma roha ni ibotongku dohot laengku. Di ari sadari on di naung taudurhon borunami na gabe parumaenmuna, anaknami na gabe helanami, anakmuna na gabe helanami. Tangiangta ma tong tu adopan ni Debata, sai dipasupasu Debata ma borunami dohot helanami tu joloan on. Jala tangiangnami nang tu hamuna, tu Amanta Debata, asa dilehon Amanta Debata di hamu ganjang ni umur, asa dapot ma songon nidok ni situatua. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu ibotongku dohot laengku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Ima tutu. Jala on ma nang pintapintanami tu adopan ni Debata, didok ganjang inna aek ni bondar, tio inna aek ni sumur. Sitorop pinompar, siganjang umur ma hamu tu joloan ni ari on, sitorop pinompar dipasupasu Amanta Debata. Laos songon i ma, huboan hami do dison ulos na hapal, ulos siganjang rambu, ulos sitorop rambu, asa pintapintanta ma tong tu adopan ni Debata, saluhutna di angka sangkap ni rohanta. Sai dipasahat ma i di tongatonga ni keluargamuna. Alani i, molo huuloshon hami pe tu hamu lae, asa Amanta Debata ma na manguloshon tondimuna tu joloan on. Sahat ma angka na uli, sahat ma angka na denggan pasahaton ni Amanta na martua Debata di tongatonga ni keluargamuna. Alani i amang parmusiknami. Gabe. Baen damang ma musik na hombar tusi. Ala tangiang do on na hupasahat hami. Denggan bahen hamu amang. Gabe, amang raja. Ingkon dilingkon tolu hali da. Ulos, ulos pansamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho lae Silasapan, pasahatonku ma tu ho ito Pinaribot. Pangidoan tu Tuhan marhitehite ulos pansamot on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita on. Anakmi nunga gabe helangku, borungki nunga gabe parumaenmu. Marsianjuang hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Ulos pansamot, ulos na uli, siganjang rambu, jalo ma amang. Ulos pansamot, ulos na uli, siganjang rambu, jalo ma amang. Horas, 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 horas sude. Horas, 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 horas sude. Horas. Horas. Tangkas tutu nangkaning na manjalo pasupasu parbagason hamu sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona. Alani i, na pos do rohanami, na nirahut ni holong ma di rumah tanggamuna na dua. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on di tangiangnami na gabe rumah tangga na berbahagia hamu di helangku nang di borungku. Molo borungkon tardok na manja, ndang pola adong do manjana. Jadi di helangku sian, malo ma helangku padomu rohamuna di rumah tanggamuna, asa sonang so haribuaribuan rumah tanggamuna tu joloan ni ari on. Pos rohangku di ho hela da, nang di ho boru. Ingkon na pataridahononmu ma ho na boru ni raja. Malo ma ho marsimatua, malo ho boru mangkaholongi suami. Disi do kuncina na marrumah tangga boru da. Jadi ndang adong na bersedih saonnari on, ingkon marlas ni roha do borungku. Alani aha? Ala tu jolo nga tercapai cita-citamuna dua. Jala na bodari pe huboto naung 2 taon mardongan. 2 taon. Na bodari pe huboto i. Jadi tertutup do hamu na dua. Na pangidoanku disi, unang adong ditutup-tutupi di angka rencana keluarga. Pangidoanku muse, unang adong na dipoles-poles molo tu angka na markeluarga. Hot ma apa adanya, dipasu-pasu Tuhan ma hamuna di keluargamuna, pos rohangku Amanta Debata, na gok pasu-pasu i ma mangalehon di hamu, di alakku nang di borungku. Ima tutu. Saonari hata on dipadimpos abang ni bapa. I do. Mauliate di Debata. Bisa lah bahasa Batak ya. Nanti diterjemahkan ya. Di borungku dohot di helangku. Las rohanami di naung manjalo pasu-pasu pardongansaripeon hamuna sian bagas joro ni Tuhanta. Tangiangnami asa anggiat ma tutu keluarga na berbahagia. Jala hata ni Debata na tarsurat di surat hot ripemuna i ma tangiangkon hamu setiap ari, setiap detik. Alana na marrumah tangga mansai maol do padomuhon. Mambaen gabe songon na idokkonna i kan, dua jantung untuk menjadikan satu hati, dua denyut untuk menjadikan satu hati. Ya, sangat susah. Dua jantung sekarang menjadi satu hati. Bukan seperti hanya membikin sarangeo, enggak kan? Enggak segampang itu. Na marrumah tangga. Alai marhite sian hata ni Debata ma ho pajongjongkon rumah tanggam. Asa gabe boi tarbolus hamuna saluhutna angka na masa di tonga-tonga ni rumah tanggamuna. On pe, di bapa dohot oma diboan hami do dison. Ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu. Tangiangnami tu adopan ni Debata, asa anggiat ma songon torop ni rambu ni ulos on ma marsogot torop ni pinomparmuna tu joloan on. Jala songon hapal ni ulos on ma sogot hapal ni pasu-pasu ni Debata jaloonmuna di tonga-tonga ni rumah tanggamuna. Jala songon ganjang ni ulos on ma ganjang ni umurmuna marsogot di na pajongjong parrumatanggaon pardongansaripeon hamuna sipasupasuon ni Amanta Debata. Ala ni i, tangiangnami do tu adopan ni Debata pasahatonnami ulos on tu ho boru dohot tu ho hela. Asa anggiat ma masumasu Amanta Debata tu joloan on. Jala songon nidok ni situatua, balintang ma i na pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna ma antong gabe ai nunga tangkas hamuna marsipaolooloan. Jala ganjang inna aek bondar, tio inna aek sumur. Angka barita na ganjang ma jala barita na denggan ma sibegeonnami tu joloan on. Jala hamu pe antong siganjang umur ma sitorop pinompar. Ima tutu. Ala ni i amang pandenami. Gabe amang raja. Pasahatonnami ma ulos hela on tu borunami dohot tu helanami. Pinta-pintanami dohot tangiangnami tu adopan ni Debata, asa dipasahat pasupasuna tu helanami dohot tu borunami. Denggan baen hamuna. Gabe amang raja. Dikadadingkon tong tolu hali da. Tolu hali, tolu hali. Tubuan laklak ho inang, tubu singkoru. Tubuan anak ho inang, tubuan boru. Jala marluga ma hamu di sada solu. Mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Asa mangarade ma pamarai. Pamarai. Hahanami Pandita Bonar Napitupulu. Tua pangalaho. Malo, malo ho borungku marsiadopan. Marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju, burju ho borungku marsibatuan. Asa tanda ma ho inang boru Simanjuntak. Ai do ate. Di Tinggalhononmu ma boru, hami na tua-tua mo. Gomos tingkat pido. Ai nunga ro be rongkapmi, helangku si Napitupulu. Horas ma ho, tiur ma nipimi. Manang di dia pe marhuta ho muse. Tubuan laklak koino, tubu singkoru. Horas, asa jolo dihatahon. I do. Sama mertuanya inang, jangan lagi namboru, ya kan? Nah, jadi on nari pasahat hami, aduh, sarung, sarung. Ya, mandar hela. Mandar hela. Mandar hela. Asa marhobas hamu. Marhobas, ndang tu parjujian ba. I do to. Oh, i do te. Ke marhobas do. Tu parjujian. Tu ulaon adat. Ai memang anggo jujion ate. Pola adong ulaon ni Simanjuntak, boan hamu on. Nah, tu paradatan na lain. Pos roha pinangimu. Jadi pake hamu ma tu na denggan damang, sai dapot angka pasu-pasu hamu. Olo, inang sibatua imu. I do, ramoti Tuhan hamu. Ate. Jalo muse John. Adong dope, ida. Aha di, Mas, adong do surat inang? Oh, baik. Ianggo mandar hela, tung na so jadi boanonmu tu parjujian i. Tu dia do haroboanonna? Olo. Tu pesta. Ianggo mandar hela, na ingkon boanonmu tu paradaton i. Ingot ma i. Oke, oke. Naeng dihatahon dope. Hatahon damang ma. Di partingkian on, nga hupasahat hami tutu tu hamuna ulos na bidang sitorop rambu. Sabidang barita gabe sibegeon nami tu joloan ni ari on. Dililiti andormuna hamu di ari na tinompa ni Tuhanta. Jadi di pardalanan nami, na ro hami sian Sumatera, huboan hami do nian aturan kasur dohot bantalmuna, alai di bandara ditolak. Ndang diloas masuk tu pesawat. Hupola hami ma di Medan. Dilehon do nian bonna. Gabe i ma, jadi molo berupa barang, ndang huboan hami, bagantina i hot do argana i. Hupasahat hami ma tu hamuna. On ma patupa hamuna na gabe na ringkot di rumah tanggamuna. Pasahat. Bah, baen, baen. Ai i do. Langsung. Ai saotik. Ku tak bisa jauh, jauh darimu. Ndang olo au dao, dao sian ho hasian. Horas. I do da. Alani amang pande nami, naeng pasahaton nami ma ulos on, baen damang ma musik na hombar tusi. Oke. Molo tung sinamot ma dipingkirhon, rade ma i ito dohot sada lombu songgi na naeng sipasahaton di jolo ni angka raja. Hatop ma talangkahon unang tata na tinutungan. Oke. Saudari sa. Ai lian da baen ko bagak go baenon kan. Lape so son lae, ala hamu do di ulaonta on simanggokhon dohonon nami ma pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Pasahaton nami ma ulos sipanggokhon tu hamuna. Baik, musik. Reggae, si reggae tumba, reggae tumba, disco, si reggae disco, reggae disco. disko, reggae tumba. Beta marreggae disko. Masuk, masuk ma hita saonari tu Sihup. Asa tu joloan on ganjang hita gabe, ganjang barita horas sian hamu na begeon nami, pariban nami. Asa hata ni natuatua na mandokkon, lomak silinjuang inna, lomak so binaboan. Tung tu dia pe antong hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Pahompum hata na martua Debata. Langsung. Gabe, gabe. Langsung. Langsung. Boru nami. Erdeng ni erdeng, simuncu ni hotang, ise na dibereng, siboru ni tulang. Tauduti ma, amangboru, tauduti. Erdeng, simuncu ni hotang, ise na dibereng, na boruna, parorot. Marini na 70 boru Manalu, Ompu Rubi na 70 boru Manik na hinan. Ganjang sitorop rambu. Asa dohonon nami ma tu iboto nami, pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia ibotongku mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Musik. Jari-jari 10, o dongan-dongan, ujungna i marsiganjangi, o dongan-dongan. Dison hami na tolu, o dongan-dongan, jumolo hami marsantabi, o dongan-dongan. Tuhan na mamasumasu di tonga ni keluargamuna. Asa dohonon nami ma, andor hadumpa togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Musik. Langsung. Dengke, dengke, julu-julu. Dengke, dengke, julu-julu. Disurung ho dengke, bona ni toru. Disurung ho dengke, bona ni toru. Disurung ho dengke, bona ni toru. Buat boru kami, inilah kita yang Simanjuntak. Saya adalah inang mudanya boru kami yang dari Bangka. Kami itu nomor 3 yang bersaudara. Yang datang hanya inang mudanya aja, mudanya yang dari Bangka nggak bisa datang karena situasi dan kondisi. Di sini inang muda ada kasih ulos, di mana ulos ini melambangkan kita adat Batak, di mana kita hidup tidak lepas dari adat orang Batak. Adat orang Batak, kita yang selaku sudah menjadi menantu di dalam keluarga yang baru, hendaknyalah boru kami menjadi menantu yang baik bagi kedua belah pihak, menjadi menantu yang bisa menjadi tuntunan bagi eda maupun adik-adiknya dari boruku di sini. Walaupun udanya nggak datang, inang muda yakin dia juga menyampaikan doa, semoga kalian menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang selalu hidup rukun dan bahagia. Demikian. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i di ari na tiur on. Tutu nunga ma i dijalo hamu inang dohot tu amang pasupasu parsaripeon marhite naposo ni Tuhanta. Ingot hamu ma padanmuna di bagas joro i. Terutama ma i masianjuan jala ingkon masiantusan. Sada kunci ni rumah tangga na paling utama harus ada keterbukaan. Pos rohangku di ho amang, na boi do ho manganju ma ingkon sirina on. Molo tung pe godang hagaleonna, masianjuan ma amang. Jala boi saling mengerti, menerima kekurangan, menerima kelebihan. Songon pasupasu ni Tuhanta, tibu hamu dililiti andormuna, pasupasu ni Tuhan di hamuna maranak marboru. Torop rambuna, torop pomparanmuna tu ginjang ni ari on. Ganjang songon ganjang ni ulos on ma tutu, ganjang ma dohot umurmuna. pasu-pasuon ni Tuhan hamu di rumah tanggamuna. Jadi songon i di ho da inang Rina, boi ho inang lebih dewasa berpikir, boi hamuna masianjuan, jala tongtong dirahuti holong na sian Tuhan i ma hamuna. Nunga dipasada hamu nuaeng holong ni rohamuna, dipasada Tuhan ma i marhite holong ni Tuhan i. Jadi barita kalas ni roha ma sibegeon nami sian hamuna di pangarantoanmuna on. Tarlumobi tu angka natoras, tongtong baen hamu kabar, tetap ada komunikasi. Jadi dison adong muse dipapungu paribanmuna, paribanmu, edamu. Otik so sadia annon na pinasahatna songon ganti ni kadona di parsaripeonmuna on, sai ditupaki Tuhan ma i, jala dipasupasu ma i manang tu dia pe pakeonmuna. Otik pe so sadia hatangki, sai dipasupasu Tuhan ma i. Mauliate. Oke. Adong sian pariban. Na be. Pariban. Ate ba cincin. Iya. Mauliate ma di raja, di hasuhuton ni Napitupulu, di hulahula niba Simanjuntak. Jadi saotik hataon nami di pariban nami, selamat ma ate, Prah Anggi Napitupulu dohot Rina. Bulan dua do hita na marpariban. Dah, jadi marsianjuan hita, terbuka tu hami, tu kakakmuna, hami pe molo adong na sala haduan abangmu dohot kakakmu, une pasingot hamu ate. Jadi songon na nidok ni umpasa ma tu hamuna. Tubu hau simartolu di robean, leleng ma hamu mangolu, sai dihaliangi ma angka pomparan. Ima tutu. Be songon i ma sian hami. Mauliate. Nga be? Iya. Tu dia muse. Di nama? Jadi songon i ma lae, titipan na ro sian Pangaribuan. Sian hami na mardongan tubu dohot angka boru bere na sian Pangaribuan. On ma. Asa ro ma tuson boru ni Sonak Malela. Sebelum so ro hami pasahathon ulos. Beta hita. Ulos titipan. Iya. Ulos titipan piga. I do. 14. 14. 15. 15. 16. Bah, 16. 17, 17, 17. 17. I do. 17 ma. I do. Olo. Titipan. Jadi, wah, hita sahat ro langsung. Adong do be. Sada hata ma hita. Nga dos rohanta disi. Nga dos be rohanta. Gabe, oke, ma. Gabe. Jadi songon i ma tong nang di hamuna lae nami. Di bagasan partingkian on ro do hami sian punguan ni Simanjuntak. Sitolu sada ina boru bere na adong di punguan on. Sian Simanjuntak, ndang sian punguan. Di siala ni i di hamuna saluhutna lae nami. Tarlumobi ma nang di iboto nami. Naung manjalo pasupasu parbagassaripeon hamuna sian Tuhanta. Di siala ni i, hata ni Tuhanta ma na gabe ojahan di hamuna di na pajongjong keluarga hamuna di bagasan sadari on. Nang hami pe nang tangiang nami tu Tuhanta, lae, nion dohot ibotongkon. Tu joloan on tong dongan saurmatua ma on, dongan mamora ma on tu joloan on ibotongkon. Anggo ho lae hulahulangku do. Tu ibotongkon ma tong nang hatangkon, suang songon i ma di hami saluhutna hulahulam. I ma nang dohot pintapinta nami. Alani i tu joloan on gabe keluarga sitiruon ma hamu na olo maniru tu joloan ni ari. Dison huboan hami do sian hulahulam ulos na ganjang sitorop rambu. Asa nang tu joloan on tong ganjang barita gabe, ganjang barita horas sibegeon nami sian hamuna. Iya. Iboto nami dohot lae nami. I ma na boi tarpasahat hami. Boha? Tau jung ma. Adong do be. Gabe. Amang pande nami. Gabe. Gabe, gabe, gabe. Pasahat ulos ma hami, baen ma gondang na hombar tusi. Gabe, langsung. Langsung. Satu pesan dari orang Batak. Kesatuan orang Batak dalam berpesta ya, kita lakukan hari ini. Gogo ni Batak di paradaton, nang songon i ma di parsaoran, mardame-dame di ganup inganan, sude marpartuturan. Mauliate. sian sijolojolo tubu, ingkon ingoton di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu di ngolu ni siganup ari. Somba, somba marhulahula, manat mardongan tubu. Elek, ingkon elek hita, hita marboru. Ingkon, ingkon marsipasangapan, marsipasangapan, marsiajuan, marsiajuan di angka na humura. Marsiaminaminan songon lampak di gaol, marsitungkotungkotan songon suhat di robean. Ombas on! Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni Sitambatua, palinggoman ni Siborong. Debata do na martua, horas hita di parorot. Tani ompunta sijolojolo tubu, ingkon ingoton di angka na parpudi, ingot ma i dalihan na tolu di ngolu ni siganup ari. Somba, somba marhulahula, marhulahula, manat, manat mardongan tubu. Ingkon elek hita marboru, ingkon elek hita marboru. Ingkon, ingkon marsipasangapan, marsiajuan di angka na humura. Ombas on! Marsiaminaminan songon langkang di gaol, marsitungkotungkotan songon suhat di robean. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni Sitambatua, palinggoman ni Siborong. Debata do na martua, horas hita di parorot. Na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian, eme ni Sitambatua, palinggoman ni Siborong. Debata do na martua, horas hita di parorot. Satu request yang cukup manis. Ada si Doli Pargitar ya, langsung kita bawakan. Luar biasa. Bereng pangundok nai. Timbo do hau tubu di dolokan, tangkas ma i idaon sian na daoan. Holan mamereng halak na manon, tertarik do rohangku dompak ho. Timbo do hau tubu di dolokan, tangkas ma i idaon sian na daoan. Holan mamereng halak na manon, tertarik do rohangku dompak ho. Husungkun i do baritamu, ninna halak ho di na dao. Mago si Doli, tinggal ma ahu. Husungkun i do baritamu, ninna halak ho di na dao. Mago si Doli, tinggal ma ahu. Jongjong si Doli Pargitar na malo, tertarik do rohangku dompak ho. Ndang be huetong ulaon hiarga, ai ho ma sipanggoda rohangki. Jongjong si Doli Pargitar na malo, tertarik do rohangku dompak ho. Ndang be huetong ulaon hiarga, ai ho ma sipanggoda rohangki. Nunga susa be huhilala, satongkin pe ho so huida, sonang molo sai rap do hita. Nunga susa be huhilala, satongkin pe ho so huida, sonang molo sai rap do hita. On dope hea. I do, i do. Satu lagi masih dari Mayora. Molo sian pangidoan di hita na marhumahuma, unang pintor mulak. Unang dope ulaonta di hita na mardongan tubu. Trilala, trilala, siregerege tumba, siregerege tumba, inang sengko, sengko. Trilala, trilala, siregerege tumba, siregerege tumba, inang sengko, sengko. Metmet dope singkoru da ito, na nunga dihadanghadangi da ito. Metmet dope siboru da ito, na nunga ditandangtandangi. Sengko, sengko da inang, sengko, sengko da inang, sengko, sengko da inang, sengko inang, sengko, sengko. Sengko, sengko da inang, sengko, sengko da inang, sengko, sengko da inang, sengko inang, sengko, sengko. Langsung satu lagi, masih dari pinggiran Muara Naulia. Tumba goreng, da goreng di Siboga Julu, peak-peak di atas bangku, tu horong ni hepeng sasuku, marroan ma tusi, doli-doli maradu-adu, boasa songon i, ai manggorengi na marbaju. Au, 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 doli-doli, da mangalua, mangalua pe taho, ho, ho. Songon i ma di hamuna, raja ni hula-hula nami, tulang nami, bona tulang nami, hula-hula na martinodohon. Songon i nang marari-ari binsar nami, raja i Sihotang, marnatap ma hamu raja nami. Di atas bangku, tu horong ni hepeng sasuku. Jadi di hita hasuhuton, na naeng ro nama horong ni hula-hulanta. Horas, horas. Asa marnatap hita na laho mangoloi tanda ni holong nami, las ni roha nami sian horong ni hula-hulamuna. Hupasahat hami do ulos di partingkian on. Asa i ma dohonon nami tu hamuna, pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Musik. Rena, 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 ku sayang padamu. Rena, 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 ku cinta padamu. Ditempat dope, ditempat dope muse, ditempat dope muse. Asa dohonon nami ma, andor hadumpa togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma hamu, lae nami dohot iboto nami pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Musik. Namamu terlukis indah bagai intan mutiara, memancarkan cahaya, cahaya asmara. Dison ro do hami hula-hulamuna Simanjuntak, di ulaonta sadari on nunga marune dohot marlas ni roha. Songon i di pimpinan ni ketua ni raja ni pamoruon nami Napitupulu Sonak Malela. Songon i nang protokol nami. Songon i nang raja pinajolo parsinabung nami. Alani i marlas ni roha do hita tutu sahat di partingkian on. Tanda ni holong nami, tanda ni las ni roha nami. Hulehon hubaen hami do songon on, i ma ulos siganjang rambu, ulos na hapal. Alani i martanda ma sonadian, marsipatudu ma saondalan, siboan las ni roha. Bahasa mate. Ganti jo, ganti jo. Oh. Langsung kasih dulu baterainya. Iya. I do. Berjoget aja ya. Songon i ma di amangboru nami dohot namboru nami, iboto nami. Asa martanda ma sonadian, marsipatudu saondalan, Siboan las ni roha ma di ulaonta sadari on, ala hubereng hamu do di pangarantoanmuna, songon i nang di raja pinajolo ni raja ni pamoruon nami, songon i nang protokol nami. Anggiat ma tutu songon na nidokkon ni situatua ma dohonon nami. Andor hadumpang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma raja ni amangboru nami, songon i nang iboto nami. Paituitu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Musik. Langsung. Gabe. Oke. Jalo. Masang MSP, sabur-sabur ma i degeon, sitamba padang. Sian dia hona dia boru di raja nami, sian Pancur Pari dia paias daging. Sian dia hona dia boru di raja nami, sian Pancur Pari dia paias daging. Horas. Horas. Baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe amang, gabe. I do. Baen. Luar biasa. Langsung kita suguhkan dulu ya untuk spesial satu nomor. Di aek Sibulan i, huta siompudan i, disi do parlao ni ompu, sisi na mangaraja i. Di haor do boruna i, boru Lobian na uli. Dung i tarmudar ompu i, subang na so halaosan i. Raja na sian Bakkara, raja na marsahala i. Agoan hita disi, di parlao ni Ompu Uju i. Taingot ma bodana i, na humongkop di bangsona i. Taingot ma bodana i, na humongkop di bangsona i. Satu lagi ada request. Langsung kita sambut kembali ya. Spesial untuk tulang. Deme i de, bintang na rondang ho, bintang na rondang ho. Deme i de, bintang na rondang ho, bintang na rondang ho. Mauliate. Tobas na dolok boli sarang buaya. Horas ma nasiam tondong, jorgi tulang mangkua. Bintang na rondang ho, bintang na rondang ho. Bintang na rondang ho, bintang na rondang ho. Ome ni Sitamba Ulu di tapian. Sai Tuhanta siboan tu jumpang pansarian. na niloki boras sabur-saburan. Sahit ma lobi do di horas hita ganupan. Bintang na rondang ho, bintang na rondang ho. Horas. Di bagasan las ni roha, i ma na pernikahanmu bere Rina dohot berengku baoa Napitupulu. Tulang, nantulang sendiri yang datang, Inang. Tulang nggak bisa ikut. Segitu mama nelepon sama nantulang, "Eda, beremu si Rina mau nikah," katanya. Ya, gimana lah, Eda, cium kening dulu, cium kening. Saya mungkin nggak bisa datang gitu ya. Tapi ya, puji Tuhan. Tuhan itu masih ngasih izin sama nantulang. Nantulang bisa datang dari Jakarta untuk melihat pernikahanmu, Inang. Mudah-mudahanlah pernikahan kalian sama berengku baoa ini pernikahan jadi keluarga yang bisa ditiru. Jangan bikin masalah, Inang. Aku yakin sama kamu. Soalnya kamu dari kecil saya tahu. Kita dulu sama-sama di Jakarta. Jadi aku percaya sama kamu, kamu nggak bikin malu sama mama sama bapak. Kalau kamu baik-baik di keluarga Napitupulu, mama akan panjang umur sama bapak, ya. Amin, amin. Percaya, nantulang percaya. Kita mendoakan mama juga semakin sehat, nantulang juga semakin sehat. Soalnya saya sama mama sama-sama dalam keadaan kurang, kesehatannya kurang gitu. Tapi ya, puji Tuhan lah, kami masih bisa komunikasi sama mama. Saya juga pengen benar, dari pertama aku tahu pengen benar. Aduh, aku pengen ikut gitu sama tulang. Tapi ya, itulah, kita berterima kasih sama Tuhan, dikasih masih sehat saya bisa. Amin, amin. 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 Bae, bae. Amin. Aku percaya, Inang, dah. Simatuamu. Kamu udah baik sama mama, kamu harus lebih baik sama mertuamu, sama edamu, sama keluarga Napitupulu semua. Paling utamakan keluarga Napitupulu. Kalau Simatupang, ya, dari kecil Simatupang udah tahu gimana kamu. Jadi mudah-mudahan pernikahan kalian ini membawa kebahagiaan sama kita semua yang bersaudara, da, Inang. Jadi Tuhanlah memberkati pernikahan kalian ini. Semoga kalian cepat dapat momongan. Doakan sama kakakmu si Depi juga, sama kakakmu si Pani juga ya, Nang, ya. Berdoa kita semua biar dikasih momongan. Ya udah, Tuhanlah memberkati ya, Nang, ya. Amin, amin. Amin. Atakia tetap baik. Pasahat ma tu tulang, bona tulang Siahaan. Hulahula na maranggi ma ra parjolo sian pudi. Gabe, gabe. Boi, gabe. Dos ma rohanta. Iya. Mauliate ma amangboru partingkian na pinatolhasmu tu hami, bagasan tingki on ro do hami. Songon dalan nami mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, nunga tutu uli denggan naung pinasada ni Debata bere nami, pahompu nami di bagasan tingki on. Suami harus menjaga istri, istri harus tunduk kepada suami. Pasti. Alani, apa yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh dipisahkan oleh manusia. Amin, amin. Alani, sai dipasupasu Tuhanta ma pardongan saripeonmuna, asa tung uli denggan tu sudena angka natuatuamuna. Songon hata ni umpasa ma dohonon nami. Jongjong ruma ijuk mandompakkon ruma gorga. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na denggan marroha. Emma tutu. Nang tu hamu amangboru, namboru. Las ni roha na umbalga molo sahat tataruhon angka ianakhonta tu angka ulaon na marboho, i ma keluarga, membentuk keluarga na imbaru nasida. Las ma rohamuna, ganjang ma umurmuna, laho mangamethon denggan basa ni Debata naung pinatolhas di tongatonga ni keluargamuna. Songon hata ni umpasa ma dohonon nami, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu amangboru, namboru, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Tongkin nari na pasahaton nami ma ulos Songon tanda ni las ni roha dohot holong nami tu hamu saluhutna. Songon hata ni ulos dohonon nami ma, napuran di bagas tangan, ulos di bagas tondi. Hami pasahathon ulos, Debata do anggo na mamasumasu. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Jadi santabi ma di hita, hami sian Matanari Binsar marga Sihotang. Syalom ma di hita saluhutna. Syalom. Mauliate ma di Tuhan, di mauliate ma di hita saluhutna. Di hamuna amangboru nami na sian bona pasogit. Dison ro do hami Matanari Binsarmuna marga Sihotang. I ma songon na manggohi gokhon dohot joujomuna di hami di bagasan sadari on. Marlas ni roha hita, i ma di parmuli ni pahompu nami di bagasan sadari on. Sisada tangiang ma hita amangboru. Anggiat pahompu nami dililiti andorna tu joloan ni ari on. Songon hata ni natuatua na mandokkon, andor hadungka ma na togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangborungku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma tutu. Kedua mempelai ya. Pahompu nami berbahagia sekali pada hari ini, ya. Kalian sudah menjalani berkat dari Tuhan. Ini anugerah dari Tuhan. Ingat janji pernikahan. Yang dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia, kecuali maut yang memisahkan. Artinya kita orang Kristen tidak boleh menikah dua kali, ya. Hanya sekali. I ma tutu. Jadi songon hata ni natuatua mandokkon, balintang ma inna pagabe tumondalhon sitadoan. Nunga arimuna gabe ala olo marsipaolooloan. Oke. Ruma ijuk ma inna padopadop ruma gorga. Sai tubu ma di hamuna anak na bisuk dohot boru na malo marroha. I ma tutu. Songon i ma hata sian hami tulangmuna marga Sihotang, bona ni arimuna. Mauliate ma. Ia, pinasahat ma muse. Ia, mauliate ma di Tuhan, di ari sadari on, di bulan na uli on, di taon na tangkas on. Dison hami, jongjong do hami marga Siahaan, na gabe bona tulangmuna. Alai parjolo dohononku ma tu suhut paranak, tu laengku nang ibotongku. Molo tung pe sian on ahu jongjong, lae dohot ito, dos do ito da. Songon i ma hurang partingkian di ulaonta on. Ia, mauliate ma. Jadi di hamu, di pahompungku na ro sian Pangaribuan. Mauliate ma tutu di Tuhan, na marlas ni roha hita di bagasan sadari on. I ma tutu na marhitehitehon na marlas ni roha hita borumu ibotongkon na manjalo pasupasu parbagason sian joro ni Tuhan i marhite naposona i. I ma tutu dipasupasu Tuhan do hamu sahat tu Batam on, di tano parserahan on. Suang songon i molo tung mulak pe hamu sian tano parserahan on, tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. I ma tutu di ho amangborungku, tangiangnami, pintanami tu Amanta na martua Debata di bagasan ulaonta sadari on. Tung tu dia pe ho mangalangka, molo tung pe tu dolok ho mangalangka, disi ma ho dapotan jampalan na lomak. Molo tung pe tu toruan ho, pos roham, porsea ho tu Debata, sai dapotan ma ho di angka mual na tio. Tangiangnami tutu tu Amanta na martua Debata, saut ma sangkap ni rohanami, dipatulus sude na pinarsinta ni roham. Tangiangnami songon hata ni situatua ma tutu dohonon, amangboru. Asa andor hatiti ma togutogu ni lombu, tali pasang ma tutu togutogu ni horbo. Tangiangnami, pintanami sian hami bona tulangmuna tu ginjang ni ari on. Pasupasu ni Tuhan i, sahat ma hamu tu na marnini, tu na marnono, jala saur ma hamu di saur matua. I ma tutu. I ma jo hata na boi sipasahatonnami tu hamu amangboru. Suang songon i di hamu pengantin. Molo tung pe ahu ndang huantusi marbahasa Indonesia, tumagon do marbahasa Jerman ahu, alai ndang boto hamu bahasa Jerman, bahasa Batak ma hubaen. Nangkaning pagi nunga dijalo hamu be pasupasu sian Tuhan. Ingot hamu ma hatana i, na dua gabe sada. Artina, di kehidupanmuna na baru on, na buka rumah tangga hamu, toho do hatana selamat berbahagia. Alai tetap do dohononku, selamat menempuh kerikil-kerikil yang kecil. Artina, ndang adong na langgeng on. Pasti ada cobaan-cobaan. Tamba na di hamu, godang do angka hotel. Godang do na hurang marlaho ni roha tu hamu. Alai pos rohamu. Molo tongtong do hamu marhaporseaon tu Debata, sude na sinangkap ni rohamuna, na pinarsinta ni rohamuna i, dipasahat Tuhan ma i, dipatulus Tuhan ma i, jumpa ma di tingkina, dapot ma di ombasna. Songon hata ni situatua ma tutu dohonon. Asa timbo ma Dolok Tolong. Uli ma i laho panatapan ni aek Toba na di Balige, i ma huta ni ompungmi. Tangiangnami, pintanami tu Amanta na martua Debata tu ginjang ni ari on. Tung tu dia pe hamu mangalangka, tongtong ma di hamu mian angka holong na sian Tuhan Debata. Emma tutu. Asa ruma ijuk ma maradophon ruma gorga, tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Emma tutu. Tubu ma di hamu anak na bisuk na gabe panggoaran, jala boru ma na gabe na malo na marroha. I ma na boi hata sian hami, bona tulang, boti ma, pinasahat ma muse. Adong dope, adong dope. Hulahula. Gultom. Gultom. Iya, Gultom, iya. Mauliate ma di Tuhan, na songon i ma, godang do hami uduran ni tulang rorobotmuna i ro sian Batunadua. Las rohanami. Jala mauliate ma tutu di Tuhan, songon i nang ito nga sahat be tutu tangiang ni ito marhasohotan jalo bere on. Jadi panjang ma umurmu ito da, songon i nang tu bere. Jadilah, marsiajuajuan hamu dan semoga jadi keluarga yang berbahagia. Boti ma. Iya. Ina ma, asa pinasahat tu na nampuna bere. Mauliate ma, baen ma natuatua. Mauliate ma tutu, tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Songon i to. Ala dokkon do joujoumuna tu hami ibotomuna, ro hamu tu jabunta. Naeng marhamulian, i ma berenami. Mauliate ma tutu. Ito, di gokhon dohot joujoumuna i, ro do hami, ito. Ala ni las ni rohamuna i, las sian rohanami tong. Jadi penggeng saur matua ma hamu, ito, lae. Sahat tu marnini marnono. Jala apalagi di ibotongku. Sai lam tu sehat nami tongku ate. Jadi songon i pe di berenami. Nunga godang tutu angka poda dohot hata singot-singot dilehon angka dongan, angka simatuamuna, angka donganmuna. Jala hami pe tongtong do hami tong mangalehon poda tu hamuna, di hamu berengku. Ai anggo na markeluarga on bere, ndang adong na sukses. Ndang adong na sukses. Holan i do pangidoanku tu ho bere. Molo tung pe adong di hamuna na dua sada pargunturon, unang parjolo hamu mangalualu tu marga Napitupulu, tu marga Simanjuntak. Alai pangidoanku sebagai tulangmuna, parjolo ma hamu mangalualu tu Tuhanta pardenggan basa i, asa dilehon di hamuna hatiuron dohot pingkiran na denggan. Martangiang hamu jalo parjolo da bere da. Jadi songon i pe bere, godang do hami tulangmu. Alai boha baenon, on ma hami tulangmu. Alai tung pe holan ahu na tulangmuna na jongjong sombar, boha baenon ma. Iboto ho do bere da. Alai godang adong do dititiphon tu ahu songon tanda ni holong ni rohana tu ho bere da. Dohot sihol ni rohana. Jadi marboha baenon ho bere da. Jadi hata songon i pe, songon i hatangku tu hamu berengku. Ba hata na uli na denggan da bere da. Dipasingkop abangku ma. Inna ma. Jadi hotang ni ulos ma inna mangarahon tiang, tiang pardongan sibaganding tua. Naeng pasahaton nami ma ulos mardongan tangiang. Manangiangkon rumah tanggamuna on gabe rumah tangga na martua. Tangiang nami ma on tu Amanta na martua Debata. Dangka ni arirang peak di tonga ni onan. Sitongka ma adong hata sirang di hamu, sapala na adong dipungka hamu marsihaholongan. Pinantikhon hujur ma di topi ni topian. Nangkok manang na mijur, dapot ma di hamu parsaulian. Nangkok hamu tu dolok, dapot ampang-ampangan na lomak. Tuat hamu tu toruan, dapot angka na tio, mual na tio inumonmuna. Emma tutu. Nunga tung godang angka hata poda. Alai na paling ringkot dohononku. Bere na pitu pulu, burjuhon mangula. Ndang ise manarihon rumah tanggamu on nang godang ho. Burjuhon mangula. Burju ma natuatua. Di ho bere Rina, burju ho manimpan. Unang jolo maminjam. Hansit. Leas berengon ni jolma. Ndang pe rumah tangga na baru, boi do gabe rumah tangga sipasahathononhon, molo bijak hamu na dua. Alai di ginjang ni saluhutna i, dos tahe i. Ndang adong mangalo dos ni tahe. Aha pe didok jolma di luar an, molo dos tahemuna, nonsens sude. Da? Nunga godang tangiang dohot poda. Tuhanta mamasumasu, disahaphon angka na uli na denggan di parrumatanggaonmuna. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Di tonga-tonga ni, di rondang ni bulan. Leleng ma hamu mangolu, horas gabean, torus dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Amang pande nami. Gabe, gabe, gabe. Santabi tulang. Mauliate ma di tangiang pangidoanmu tu Amanta na martua Debata. Nunga pala jojor tulang didok hamuna hata poda hata pasu tu boru nami i ma paeremuna. Alai tulang, molo tung pe tangan nami na surduk laho manjalang hamu, ndang tarbaen hami hamu marbunga-bunga tanganmuna. Alai adong do hata na tua, ndang sundat pudun ia so sapalia, ndang sundat uhum sibaenon nang pe so sadia. Jadi on pe las ma roha ni hamu tulang nami, horas ma nang hami saluhutna, ba boti ma. Gabe ma amang boru. Gabe. Gabe, gabe. Ya, luar biasa. Ada iboto kami di sana, bujik na jogi ya. Oke. Kita coba dulu kita, Bo. Yo, ro hulahulanta saluhutna. Alani tajangkon ma dohot denggan. Luar biasa. Di bagasan na mot ni roha. Dohot senyum. Ketamo, ketamo. Ketamo dongan tu Sidimpuan. Musim ni salak saonnari disi dongan. Tonggi-tonggi sapot ae tabo. Musim ni salak saonnari disi dongan. Tonggi-tonggi sapot ae tabo. Tusi do, tusi do. Ro do bujik-bujik i tu Pongkean. Jeges-jeges sude, jekar-jekar dongan. Jogi-jogi sude, lago-lago. Jeges-jeges sude, jekar-jekar dongan. Jogi-jogi sude, lago-lago. Bereng i boru. Bereng i hela. Sian tulang, sian tulang, sian ompung. Ile bayan. Tabo bege on dabo. Ketamo, ketamo. Ketamo dongan tu Sidimpuan. Asa marhusip hita na ro on dongan. Tu bagas ni tulang marga Siregar i. Asa marhusip hita na ro on dongan. Ketamo, ketamo, ketamo. Kevin Studio. Horas ma tulang. Horas tutu tulang. Horas, satu request dari tulang itu ada Sitogol ya. Ringan mandai di godang do. Asal mula ni Sitogol do. On pe masa bergembira ho. Marsitogol, Sitogol, Sitogol dabo. Ringan mandai di godang do. Asal mula ni Sitogol do. On pe masa bergembira ho. Marsitogol, Sitogol, Sitogol dabo. Hehe. Sitogol, Sitogol. Adong endeku na jeges dabo. Huboan ringan mandailing godang do. Jeges laguna botoon dabo. Sitogol goarna, Sitogol dabo. Eha halakna laguna dabo. Sarupa do i tu olang-olang do. Hatiha Kabar gembira bope marsak ho, marsitogol, sitogol, sitogol na ho. Ingan na tailing godang do, asal mula ni sitogol do. Bope marsak bergembira ho, marsitogol, sitogol, sitogol na ho. Ingan na tailing godang do, asal mula ni sitogol do. Bope marsak bergembira ho, marsitogol, sitogol, sitogol, sitogol. Yang tahu lagunya. Sitogol, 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 sitogol na ho. Sitogol, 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 sitogol na ho. Hola poti. Over the song. On do beha. Over the song. Bue, bue. Satu lagi, sebuah permintaan juga, masih daerah Itok saya di sana ya. Luar biasa. Iya. Oke. Ada Itok saya cukup cantik di sana ya. Oke. Iya. Bue, bue, dainang bue. Bue, bue, dainang bue. Campok, ale campok, camporong lampu dinding. On dope hami on mangalap poda bujing-bujing. Campok, ale campok, urat ni galinggang dan laut on. Haru lomlom pe na borungkon, tolu kabupaten manyapai on. Bue, bue, dainang bue. Bue, bue, dainang bue. Baen na horo. Gari huboto na arirang da bo. Emma da. Nanggo hubarbar inang tu losuna da borungku. Gari huboto na marsiang da borungku. Emma da. Nunga giot au di ayahmu da borungku. Bue, bue, dainang bue. Bue, bue, dainang bue. Campok, ale campok, camporong lampu dinding. On dope hami on mangalap poda bujing-bujing. Campok, ale campok, urat ni galinggang da laut on. Haru lomlom pe na borungkon, tolu kabupaten manyapai on. Kevin Studio. Oke. Rap. Haru huboto ma arirang da borungku. Inda hubabar inang losuna borungku. Gari huboto na marsiang da borungku. Oke. I do. Oh, i do te. I do. Ina sama ise. Jadi nangkaning boru Regar i bujing na jogi. I do. Songon i ma di hamu. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Di laengku si Napitupulu dohot ibotongku dohot di marga Simanjuntak. Gokhon dohot joujou. Gokhon siadopan, joujou sialusan. Nga ro hami marga Naibaho laengku. Tangiangta do i tu Debata. Dipasaut sangkap ni ianakhonta, berengku. Anggiat ma tutu, laengku nang ibotongku, penggeng saur matua ma laengku, ibotongku. Paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Mauliate ma di Tuhan. Suang songon i nang di berengku, nang di borungku. Mauliate ma. Sudah dipersatukan Tuhan yang dua jadi satu. Udah terima berkat dari Tuhan. Ini adat Batak ini adalah ritual pesta pernikahan. Ingatlah itu, momen ini, momen pesta pernikahanmu ini dari tulang Naibaho ya. Itu kakakmu Sari kan? Sayalah orang tuanya. Ya, hula-hula naposo. Berbahagialah. Selamat berbahagialah ya. Kiranya Tuhan memberkati keluarga kalian berdua. Ke mana pun kalian melangkah, tetap berdua. Hanya dia yang bisa kita percaya. Hanya dia yang bisa kita percaya. Ingatlah itu yang diberkati Tuhan itu, yang melalui hambanya. Biarlah itu jadi berkat keluarga untuk bereku ya. Inilah marga Naibaho sebagai undang Bapa melalui kakakmu Sari. Yang terakhir kubilang selamat bahagia, Tuhan memberkati. Amin. Hupasahat ma tu angka na ringkot. Tes. Boti di hamu amangboru. Gabe, gabe, raja nami. Huboto hami do tempat on aung dibaen waktuna. Gabe, gabe. Hami sian hulahula na marhahamaranggi tolu. Jongjong ma annon hami naeng Panjaitan. Hami ma sian Pudan. Molo sian tutur na pinatupaonmuna tu hami, ba adong do partingkian, manang na hupasadahon hami ma. Na mamereng di tingki do hami amangboru. Ate ito da, idia boru ibotonami, na ro sian aha, boru Panjaitan. Alai da, hami ma marga Panjaitan hulahula na marhahamaranggi. Tolu na marhahamaranggi nangkaningan i, Panjaitan ma sian Pudan. Tergantung di hamuna do amangboru. Raja nami, raja bolon, tulang na burju, ndang harharan batu, tuktukan simbora, ndang ajaran angka datu. Tuturan na bisuk marroha, hupasahat hami ma tu raja i. Di hita na mardongan tubu, di hita na marhahamaranggi. Tolu nangkaningan i na marhahamaranggi, hulahula na marhahamaranggi. Sangap do hamu baenonnami, hamu hahadolinami. Ro hamuna tuson, asa hamu pasahat hami tu hamuna, hamu siangkangan ma pasahathon. Angka dia nangkiningan i amangboru? Manik, Sianturi dohot Panjaitan. Sianturi, sada nai Manik, godang sala au. I do. Manik dohot Panjaitan. Sianturi dohot Manik, ro hamu tuson. Hupasahat hami tu hamuna. Sangap do hamuna. Hamuna do, hupasahat hami ma tu hamuna, pasimpulhon hamu ma sude di angka pangkataionta tangiang sian Amanta Debata tu di angka berenta naung manjalo pamasuon di bagasan partingkian on. Boti ma, pasahat hami ma tu hamu. Sahat ma hita. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Molo hubereng hami do tutu, mulai sian na awal sahat tu tingki on, dison ma jongjong hami hulahulamu, au ma hulahulamu marga Sianturi. Molo hata ni natuatua na mandok, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di tingki on nunga ro hami hulahulamuna laho mangadopi hamu. Amanta Debata ma na martua, horas ma hamu manang di dia pe hamu diparorot. Emma tutu. Nang songon i, di dia hamu mangalului angka na ringkot i, sai anggiat ma didongani Tuhanta, nang songon i panggabean parhorasan. Sai anggiat ma tubuan laklak tubuan singkoru, tubuan anak ma hamu tu joloan tu boru, donganmuna. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, jala sahat ma hamu. Emma tutu. Mauliate, mauliate ma jumolo tapasahat tu Amanta Debata, jala mauliate ma nang di hamuna, berenami dohot ibeberenami marga Napitupulu boru Siahaan. Dison bere, ibeberenami, ro do hami di ontang-ontangmuna, i ma tulangmuna hami Silahi Sabungan. Dipaboahon na dohot do hami marlas ni roha di partingkian on. I ma di na pangolianan hamuna bere. Alani hami pe tong tulangmuna las ma rohanami disi. Ndang pola ganjang dohononnami bere dohot hamuna berenami baoa. Sai martamba ma tong pasupasu dapotonmuna tu joloan on. I ma di naung marrumah tangga berenami on, pahompunami on. Alani i asa dohonon ma hata na tutu mandokkon lae dohot hamu itonami. Asa mata ni ari ma di ginjang, mata ni mual ma di toruan. Di tingki sadihari pe berenami dohot itonami mansari, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Lam martamba ma angka pasupasu da bere. Dison ro do ontang-ontangmuna tong tu Kota Batam dohot wilayah, sesuai ni AD/RT-ta na adong dibaen di Kota Batam on. Molo sian Kota Batam langsung do berbentuk hepeng dipasahat tu hamuna. Uli las ma rohamuna manjalo i, otik so adia na dipasahat ni Kota Batam. Mauliate. Sai pasupasu ma i di hamuna berenami. Pasahat ma. Molo sian wilayah, ulos na marrambu ma, sai anggiat ma tong tu joloan on tamba ma angka pasupasu tu pahompunami on. Songon ganjang ni ulos i ma ganjang ni angka umur ni angka pahompunami. Tamba ma angka pasupasu, dihalingi andor ma hamuna dohot angka pahompumuna dohot angka gellengmuna da pahompu da. Emma tutu. Asa dohonon ma hata ni tutu mandokkon, asa bintang ma na riris, ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe antong tung torop. Emma tutu. Ndang pola ganjang be dohononnami tu hamuna pahompunami dohot berenami, Tuhanta ma tong na mangaramoti hita saluhutna. Molo tung pe ndang sahat hami tu bagasmuna annon bere, Tuhanta ma na mangaramoti hita. Pasahat ma tu hamuna muse hata on. Hami sian tulangmuna. Baen na tolu hami hape. Hami sian tulangmuna bere. Ro do hamuna tong tu bagasnami manopot hami. I ma na hami ma hape tulangmuna. Jadi di ginjang ni ari on pe tong pos do rohanami tu hamuna berenami. Mauliate raja. Molo tung pe na hurang hami annon di pambahenannami, pos ma rohanami, so tung mardiadia rohamuna bere da. Mauliate ma di Tuhan, pasahat hami ma tu hamuna. Ingot hamu tulangmuna. I do, i do. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di punguanta. Songon i do tutu di hamu ito na iba dohot lae niba dison. Ala masuk do hamu tu punguanta. Jadi parjolo ma ala, parjolo ma sian tonga-tonga ni punguanta, baru sahat ma tu hami annon bona tulang dohot tulang. Jadi hupasahat hami ma jo parjolo tu punguan Simanjuntak Sitolu Sada Ina na adong di sektorta on dohot tu wilayah. Mauliate. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna na marlas ni roha di tingki on. Di berenami Napitupulu, dison ro do hami sian punguan ni Simanjuntak, sektor 2, wilayah dohot se-Batam. I ma di siala na las ni rohanami, i ma di na manjalo pasupasu parbagason pahompunami sian bagas ni Tuhanta marhite naposona. Jadi tung songon dia pe na boi dipatupa punguanta sian parbinotoanta do saluhutna i. Songon hata ni natuatua ma dohononnami, asa tintin ma na tinopa, hodong bahen las ni ruma. Tung songon dia pe na boi dipatupa punguanta, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Botima, tapasahat. I do. Jadi songon manguduti hatanami, di laenami, tung mansai las do rohanami di tangiangnami tu Tuhanta na martua Debata, sai ganjang ma umurmu, hipas-hipas hamuna. Songon hata ni natuatua ma dohononnami, asa tio aek di sumur, ganjang aek di bondar. Asa ganjang ma umurmu na dua, tongtong dihaliangi pomparan. Songon i ma nang di hamu pahompunami, naung manjalo pasupasu sian parbagason ni Tuhanta. Songon hata ni di hutanami, songon on do didokkon. What the Lord Jesus Christ make to be unity cannot take divorce by people. Apa yang dipersatukan oleh Tuhan tidak dapat diceraikan oleh manusia. Jadi pinta nami tu Amanta na martua Debata, bere, pahompu nami. Sai asi ma roha ni Tuhanta, songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Asa bagot na marirang ma na tubu di huta Pangaloan. Asa badanmu ma na so loos sirang, tondimu ma marsigomgoman. Ima tutu. Sai asi ma roha ni Tuhan, hatop hamu di lini tandoronmuna. Dilehon Tuhanta pasupasu di hamuna, marhite hagabeon, songon hata ni natuatua na mandok. Asa tubu ma tambinsu di toru ni pinasa. Tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na uli basa. Ima tutu. Sai asi ma roha ni Tuhan. Sai songon didokkon ni natuatua ma dohonon nami. Asa ganjang bulung ni tobu, tipis bulung ni sanggesangge, biang bulung ni dulang. Asa ganjang ma umurmu leleng mangolu, horas jala gabe, tongtong diramoti Tuhan. Ima tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Toho di rondang ni bulan. Sahat ma na uli, sahat na denggan, sahat tu parhorasan tu panggabean. Tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Ima tutu. Hatangki, hatangki. Ima tutu. Iya. Jadi, andorang so sahat tu rekam tulang. Sian hami ma jo na dipatamahon ate. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma tutu di hamu lae nami nang iboto nami. Digokhon joujou dohot joujoumuna. Ro do hami nuaeng mangadopi ulaonta silas ni roha, i ma di pangoli ni bere nami on. Jadi, anggiat ma tutu tu joloan ni ari dipasahat Tuhanta tutu angka na uli na denggan tu hamu saluhutna lae nami nang iboto nami. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami tu hamu lae nami. Andor hatiti inna togutogu ni lombu, andor hadungka togutogu ni lombu. Bengkeng sarumatua ma hamu, paihut tu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Nang songon i ma di bere nami, na mamungka parsaripeon hamu nuaeng. Marhite naposona sian hurianta, i ma di mona gok ni ari. Adong do sidohonon nami, i ma songon hata sipaingot tu hamu marhite naposona i, i ma ingot hamu. Molo tung adong pe parsoalan di rumah tanggamuna, pintor i ma jaha hamu, asa dapot hauli na denggan tu joloan ni ari di rumah tanggamu. Ima tutu. Ate, i ma paingotingot hamu di bagasan rohamuna. Adong do sian tongatonga, ro do hami nuaeng songon bona tulang, i ma sian ompungmuna, mamboan ulos na ganjang, ulos siganjang rambu, sitorop rambu. Sai anggiat ma ganjang umurmuna, torop pinomparmuna tu joloan ni ari on. Asa so dohonon ma dok ni natuatua. Tubu ma inna singkoru di dolok ni Purbatua. Sai tubu ma anakmuna na marroha dohot asa donganmuna ma saur matua. Ima tutu. Sahat-sahat di solu, sahat tu panggabean. Molo tung pe hupasahat hami annon ulos i, sahat ma hamu gabe, sahat ma tu panggabean. Ima tutu. Ditambai dongan tubukuna san. Mauliate. Mauliate ma di Tuhan, di parjumpanganta di tingki on. Gokhon do sipaimaon, joujou do sialusan. Ima tutu, raja nami. Digokhon ni hamu amangboru nami na ro tu bagas nami di ari naung salpu. Ima tutu di las ni rohanta di tingki on naung manjalo pasupasu parsaripeon pahompu nami sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona di bagasan sadari on. Ima tutu las ma rohanta di hita saluhutna amangboru, keluarga besarta tu joloan ni ari on. Di hamu amangboru nami nang boru nami nang saluhutna hamu pinompar ni ibotongku. Tu joloan ni ari on asi ma roha ni Tuhanta. Sai hipas ma hamu tu joloan ni ari on. Ditambai Tuhan angka pandaraman. Lehon angka dos ni roha. Di tu laengku pe nai, tu amangborungku nang borungku, dohonon nai ma, dung naung sohot pahompu nami on. Hipas ma hamu, poda hamu poda na uli tu pahompu nami on tu joloan ni ari on, anggiat nasida gabe rumah tangga na denggan. Jadi, sai ganjang ma umurmuna, hipas ma hamu tu joloan ni ari on. Songon hata ni situatua dohonon nai ma, andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu tu joloan ni ari on, pangiri pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nang di hamu pahompu nami si Johan do. Sirinawati boru Simanjuntak. Dison ompungmuna, ro do hami, sian tana Jawa do hami da. Kan sian Pulau Bintan. Di las ni rohanami di tingki on, diboan hami do ulos na ganjang sitorop rambu. Parhitean ma on mangido tangiang tu Amanta na martua Debata. Asa anggiat ma tutu dipasupasu hamu. Dilehon do sinuroha di hamu di na binarumat tanggamuna ate. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Dohot rumah tangga na baru. Sada kunci di dalam membina rumah tangga, keterbukaan dan komunikasi. Amin. Molo denggan terbuka hamu sama hamu, denggan komunikasimuna, otomatis lang hamu tu joloan on langgeng. Pos rohangku di pahompunami ate na dua ate. Biar kamu juga untung ah. Ate. Yakin dan percaya tu lah ompung ya, sama kalian berdua. Iya ompung, iya ompung. Jadi i ma hata sian hami, tutu ma tutu songon situatua, di ginjang ma arirang, di toru ma panggomgoman. Badanmuna ma so sirang, tondimu ma sigomgoman. Ima tutu. Giring-giring ma tu gosta-gosta, tu boras singkoru. Tibu ma ho mangiring-iring, hupahupa anak dohot boru. Ima tutu. Nang di tingki on pe tutu diboan hami do, sahat ma solu tinogu tu bontean. Naeng pasahatonnami ma ulos saganjang sitorop rambu on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Tingki on hupasahat hami ma partingkian tu hamuna amangborunami. Mauliate, malambok pusu ma hupasahat hami tu hamu saluhutna raja ni tuturnami, tulangnami Simanjuntak, bona tulangnami Simanjuntak, tulang mangihutnami raja i Silalahi, hulahulanami na martinodohon raja i Manik Sianturi dohot Panjaitan, suang songon i nang di hulahulanami hulahula naposo raja i Naibaho. Rajanami, raja bolon, tulang na burju, di bagasan partingkian on di na ro hamu, di na pasahathon angka tangiang dohot angka pasupasu tu anaknami dohot parumaennami, sai martinangi marbinege ma antong Amanta na martua Debata, asa saluhut tangiangmuna i dipasaut Amanta na martua Debata. Rajanami, raja bolon, tulang na burju, di sangkap ni rohanami nian, asa tung las roha ni raja i, sai naeng do nian marbungabunga tanganmuna patupahonnami. Alai di bagasan partingkian on di angka na mangkabit hita di angka partingkian, rajanami, raja bolon, molo pe di tingki na pasahathon tangiang dohot angka ulos na ganjang sitorop rambu hamu rajanami, surduk tangannami tu hamu, pasahathon manang patupahon silas ni roha di hamu. Pos rohanami, ala adong do hata ni natuatua na mandok, ndang sundat pudung ninna, molo pe so sangkot gabe palia. Ndang sundat patupahon angka na uli na denggan, molo pe sipatupahon na so sadia. Alani rajanami, tung songon dia pe annon sipasahatonnami, dohononnami ma songon na nidok ni natuatua. Sitiptip do simarhompa, golanggolang ia pangarahutna. Uli otik godang so sadia na tarpasahatnami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Uli raja i ma. Di na ro boaboamuna tu tongatonga ni punguanta, i ma di ulaon las ni roha. I ma di sangkap ni berenami dohot borunami na manjalo pamasumasuon parbogason. Ito lae, tangiangnami ma tu Amanta na martua Debata. Di partingkian on, huida hami do di las ni rohamuna, i ma di ulaonta sadari on. Ganjang ma umur ni laengku dohot ibotongku, pairingiring pinomparmu. Ima tutu. Jala sai dipasupasu Tuhan na piningkiranmuna, suang songon i ma nang na niula ni tanganmuna. Amin. Huboto hami do di ulaon sadari on sian segi materi, nunga tung apala godang dipatupa hamu. Tangiangnami ma tu Amanta na martua Debata, singkat ni naung pinatupamuna i, marlipat ganda ma jaloonmu, pasupasu sian Tuhan i. Ganjang ma umurmuna lae dohot ito da, paihutihut angka pinomparmuna on. Suang songon i ma nang di bere dohot borunami. Siahaan, Simanjuntak, Hutagaol, sada do i. Tung pe naung marsigabegabean di ari naung parpudi on. Ima tutu. Boru Simanjuntak, nangkiningan borunami on, na nialap ni bere on. Molo di bagasnami, boru Siahaan ma ho, boru Juntak da. Tangiangnami ma, na parjolo selamatlah berbahagia. Ndang adong be pala hata semangat do sidohonon tu hamu. Amin. Molo angka poda, ndang sipasahaton tu hamu, aha sipodaan di hamu. Na selamat do. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Na sada gabe dua, i ma nangkiningan tohonan i. Sada ma hamu gabe dua, sada hamu di rumah tanggamuna. Asa dapot na niluluan, jumpang ma na jinalahan. I ma tangiangnami tulangmuna dohot ho boru da, marsianjuan hamu di parsaripeonmuna, asa sada hamu, asa tanda hamu boru ni raja, tanda ma tong berengku anak ni raja. Asa tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho bere dohot ho boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Asa aha do ate? Asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop, anak pe di hamu riris, boru pe tung torop. Ima tutu. Dison adong huboan hami ulos na ganjang sitorop rambu, i ma sian tongatonga ni punguan, dohot songon i sian tulangmuna. Singkat ni tangiangnami, asa sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean, disi hupasahat hami ulos herbang, ulos torop, sahat ma berengku dohot borungku tu panggabean, jala tu parhorasan, huhut ma diparorot Tuhanta. Ima tutu. Songon i ma sian tongatonga ni punguanta. Gabe jala horas. Adong dope. Adong dope. Baen ma sian aha, sian punguanta. Ai dison adong do angka pamoruon, nang kepala sahalak. Ba di hamu angka amangborunami. I do, sisada hata ma ate. Oke, iya. Jadi tu hita nama apala tulang ni berenta. Baen ma da puang saotik, da tung apala tong, i do da. Bagak ma baen. Olo. I do, baen ma tulang. Mauliate di Tuhanta. Jadi parjolo sahali dohononnami ma tu lae dohot ito dison. Tung mansai las rohanami situtu di apala sadari on. I ma na mangulahon ulaon na uli, hita na denggan. I ma na tarpasupasu berenami si Yohan dohot borunami dison. Jadi ito, dapot rohanami do ito dohot lae, lojaloja-muna. Alai tarbayar do di sude di apala tingki on. Hatanami tu halak lae dohot ito dison, ganjang ma umurmuna lae dohot ito. Tung tu dia pe hamu mangalangka, sai diramoti Tuhanta ma. Songon i angka rejeki na nilehon ni Tuhanta di hamu, sai tongtong ma diramoti Tuhanta. Ima tutu. Songon i di berenami, Yohan dohot borunami. Yohan, tulang udah lama mengenal kamu, mulai dari bayi. Tulang yang gendong kamu. Jadi, sedikit tidaknya tulang tahu sifat kamu tuh. Beberapa jam yang lalu kamu udah mendapat berkah dari inang pendeta tadi. Ingatlah itu tuh, Yohan dohot boru. I ma poda di hamu, jamita na mangolu di hamu, na membentuk rumah tangga na baru. Jadi, tungkot ma di hamu di hangoluanmuna. I ma jamita na laho dipasahat ni angka ama, inang pendeta nangkin. Jadi, songon na nidokkon ni tulang nangkiningan, godang do angka permasalahan na membentuk rumah tangga na baru. Anggo sai cocok, ndang adong na mulus i. Alana parjolo do hami nang mengalami. Ya, Yohan, ya. Jadi, tulang yakin dan percaya dalam bentuk kedewasaan kalian, semua bisa kalian atasi semua. Amin, amin. Molo so butul be rohamu tu jaunami, tulang ma na marhata. Jadi, diberkati Tuhanlah kalian. Selamat menempuh hidup baru ma. On ma da. Anggo pe. Jadi ala hubereng so penasihatnami do. Ate adong siholir roham puang abang. I do tong. I do? Oto i ma, mauliate ma. Jadi sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung sada pe na mangkatahon sude ma hita taruhon. Amin, amin. Mauliate ma. Jadi parjolo ma di hamu ito dohot laengku. Jongjong di juluan manampak-nampak tu tampahan. Nunga dapot na niluluan jumpang na jinalahan. Ima tutu. On do tangiangmuna saleleng on tu berenami on. Asa tung singkopon hatop dapot sirongkap ni rohana, sirongkap ni tondina. Las ma rohamuna di partingkian on, nunga saut be angka na pinarsinta ni rohamuna i. Alani i, tangiangnami ma tu hamu lae ito, tu joloan ni ari on, martamba-tamba ma di hamu angka silas ni roha, ditambai angka ganjang ni umur. Songon i ma lae ate, dohot itongku ate. Nah, di berenami dohot borunami, nangkin nga hudok, nang pe boru Juntak ho boru. Anggo jolonami boru Siahaan do ho da. I do. Nah, jadi ho bere. Ingot i. Holan sai ulaonta on, sogot, torboan ma borunami on tu jabu ni tulangmu. Nion ma tulang borumi, nimmu ma da. I do. Asa itamiangkon ho jala sai poda i. Molo poda na hupasahat hami tingki on mungkin ndang pas dope di roham. Alai molo naeng denggan parkeluargamu, oloi ma angka na poda ni angka natoras, poda ni angka natuatua. Ate. Songon i ma hatanami, hatanami na ganjang be, simpulangku ma hatangku songon hata ni natuatua, asa bintang ma na rumiris, ombun na sumorop, di anak pe antong hamu ris, di boru pe na sumorop. Asa tu joloan ni ari on antong, manang di dia pe maringanan hamu, asa lomak silinjuang, lomak so binaboan, manang di dia pe hamu maringanan, disi ma hamu dapot angka. Ima tutu. Ro do hami dison mamboan ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na lambas. Tamiangnami do on parhitean tu Amanta na martua Debata. Mangulosi badan do on, alai anggo mangulosi tondimuna Tuhan Debata do. Sai dilehon Tuhanta ma di hamu angka pomparan tu joloan ni ari on. Tamba ni angka na siroha, gabe paingot mengikat cinta kasih ni hamu na mardongan saripe sian partingkian on sahat tu ari na mangihut on. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua, sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean, toho ma i di rondang ni bulan. Sahat ma hita on saluhutna leleng mangolu, sahat ma tu panggabean tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Jadi songon on ma teknisna. Jolo tapasahat ma ulos holong, dung tapasahat annon ulos holong, intor marhaliang ma annon hita dison. Unang jo intor mulak be. Laho manunggu. Ate, angka haha niba ate. Oke, unang jo intor mulak be. Marhaliang ma annon hita dison, dung i annon baru ma tapasahat ulos panogi. Ate, songon i ma. Jadi pandenami. Gabe ma di hamu raja ni hulahulanami. Rajanami, raja bolon tulang na burju. Las rohanami di na ro hamu mambuat tangiang dohot angka pasupasu marhitehite ulos herbang na ganjang sitorop rambu jala na hapal. Rajanami, raja bolon tulang na burju, molo pe di bagasan partingkian on hupatupa hami silas ni roha di hamu pandalanannami, pasangaphon hamu raja ni hulahulanami. Molo pe ndang marbungabunga tangan ni raja i, molo pe di tingki na pasahat on ulos i rajanami, surduk tangannami patupahon silas ni roha di hamu. Las ma roha ni raja i. Ala adong do hata ni natuatua na mandok, ndang sundat inna pudun molo pe so sangkot gabe palia, ndang sundat patupaonnami uhum molo pe sipatupaonnami na so sadia. Alani i rajanami, sititi ma simarhompa, golanggolang pangarahutna, uli otik godang so sadia na tarsombahonnami. Las ma roha ni raja i. Debata ma na manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hamu rajanami. Mauliate ma di hamu amangborunami. Langsung dari Marsomba Debata. Spesial songnya untuk hulahula i. Asik. Raja Siahaan, Ompu i somba Debata, ompu na sangap martua, siadopan ni Ompu Boru Lubis, na gabe di hajolmaon jala na tarbarita i. Dua toras sian ompu i, tolu ma anakna i, targompar di toru parsadaan, pomparan ni somba Debata, tugu dolok na jala na dionan Raja Balige i. Toras Buabaju ma i tano, toras ma i dua tu Palutan. Opat tunas ni ompu i, tubu ni raja i tano i. Ompu Buabaju, Sipaidua ma i Hinalang, Sipaitolu ma i Juara Monang, Sipaiopat ma i Sipanggoaran. Tolu tunas ni ompu i, tubu ni Tua Parluhutan, na mora tano Tua Pailima, Tua Pailima, Sipaionom, Sipaipitu ma i Tua Mauli, i ma tunas siampudan i. Tongtong ma hita marsada, di angka BSD, sisada anak sisada boru, jala sada di angka ulaon i. Marsiaminaminan, jala marsitungkontungkonan, maheahi hamajuon i. Luar biasa. Satu lagi adalah Jegeg Request. Langsung kita bawakan spesial untuk tulang. Hita mangalap boru gabe marsitapi onjaonja, marboras pinornaorna. lawe. Eta ma da, eta ma da lawe. Anggo borhat gawe ni tene boto, unang tinggal boras ni tene boto. Anggo hordong lagetmu tene boto, rigat do pulung bira tene boto. Rigat do magira tene boto. Rigat do magira tene boto. Dison ma hita jongjong. Dison ma hita jongjong marhaliang. Luar biasa, tulang. Sangkot ma ruda Sitalasari da baya bani bulan. Tulang Sitengger Jabaya, ora tortor ondok ma da. Bona tulang, ondok ma hita da baya. Bona ni tortor, ondok ma hita da baya. Bona tortor, ondok ma da. Sinambela, tamba ni sihol da baya, tamba ni sihol, ondok ma da. Dei, dei, rintang arung na rondang on. Dei, dei, bintang na rondang on, bintang na rondang on. Bintang na rondang on, bintang na rondang on. Dei, dei, bintang na rondang on, bintang na rondang on. Sahe bona ni lobi bora sabur-sabura. Sahe. Horas. Horas ma. Horas. Sai Tuhanta ma na pasahathon i di tonga-tonga ni keluargamuna. Tu joloan ni ari on saut ma sude angka na sinangkapan ni hami saluhutna angka horong ni hula-hulamuna. Songon i di berenami nang borunami. Toguonnami ma hamu tu tonga ni bagas. Huboan hami dison ulos, i ma ulos manogu. Asa manogu di anak ma on, manogu di boru, di tonga-tonga ni pardongansaripeonmuna, i ma berenami nang boruna. Tu ari na mangihut on, sude angka hata pasu, hata panggabean, hata parhorasan, naung pinasahat ni sude angka horong ni tulang dohot angka hula-hula. Asa tingko ma inggir-inggir bulung na i rata-rata. Sude hata pasu, hata panggabean, parhorasan naung pinasahatna i, Tuhan Debata ma na pasahathon i. Emma tutu. Songon i ma nang di hamu hasuhuton. parboru amangboru nami, paranak amangboru nami na Gabe, tulang. Naeng toguon nami ma tu bagas. Alani pande nami. Gabe, gabe. Naeng toguon nami bere nami dohot boru nami tu tonga ni bagas. Baen hamu ma musik na hombar tusi. I do. Ndang pola sude hita da. Ya. Haliangkon ma jo dua hali, patolu hali on ma. Ulos on ma, ulos on. Ulos on ma, ulos on. Rahum ma denggan. Togu ma jongjong. I do. Haliangkon ma sahali. Pahinsa parmusik nami. I do. Emma tutu. Pahinsa, pahinsa. Pahinsa, pahinsa. Emma tutu. Pahinsa, pahinsa. I do. Boan ma tu tonga ni bagas. Pahinsa, pahinsa. Paundul ma, paundul. Ya, duduklah, duduk. Duduklah, duduk, duduk. Duduk, lihat, duduk, duduk. On ma aek sitiotio. Sai tio ma parngoluonmu tu joloan ni ari on. Tiotio ma angka pansarian. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni berengku dohot borungku, lujuluju ma pansamotan. Horas, horas, horas. Songon i ma di hamu amangboru nami, Raja Napitupulu. Nunga singkop be togu hami bere nami dohot boru nami tu tonga ni bagas. Alani partingkian on hupasahat hami ma tu hamu hasuhuton. Mauliate ma di hamu si raja ni hulahula nami, raja i Siahaan.